Басаст фыдракӕндыл. Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленимӕ криминалон милицийы мкусджытӕ цалдӕр сахатмӕ сбӕрӕг кодтой ӕмӕ баурӕдтой лӕгмарыны цауӕй зӕрдӕхсайгӕ 34-аздзыд нӕлгоймаджы. Уголовон хъуыддаджы материалтӕм гӕсгӕ фыдракӕнд ӕрцыд 25 января Мугуты хъӕуы рдыгӕй. 29 января 2018 года в дежурную часть Управления внутренних дел Дзавского района поступило телефонное сообщение о том, что в окрестностях села Мугут Дзавского района в автомашине марки «Нива Шевроле» с государственным регистрационным знаком Т-506 ТТ обнаружен труп. На место происшествия въехала оперативная группа Управления внутренних дел Дзавского района, следственно-оперативная группа МВД Республики Южная Осетия, а также следователь прокуратуры Дзавского района и эксперт-криминалист Генеральной прокуратуры. На месте происшествия был обнаружен труп гражданина Кодоева Вадима Валиковича, 1985 года рождения, жителя города Цхинвал. На месте происшествия также был обнаружен автомат Калашникова калибра 7,62 мм. Ӕрцӕугӕ цауы бынаты фыццаградон слестгӕнӕн архайды руаджы бӕрӕг ӕрцыдысты фыдракӕнды бирӕнымӕц фӕдтӕ, се хсӕн ма ӕхст гильза дӕр, загътой нын Дзауы районы прокуратурӕйы. Дзауы районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ криминалон милицийы мкусджытӕ райстой мадзӕлттӕ, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа ӕрцӕугӕ цауы бынат. Бафарст ӕрцыдысты фыдракӕнды ӕвдисӕнтӕ дӕр. Афтӕ мидхъуыддӕгты органты райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн ахст ӕрцыд фыдракӕнд саразынӕй кӕй аххосджын кӕнынц, уыцы нӕлгоймаг. Зӕрдӕхсайгӕ 34-аздзыд Мугуты цӕрӕг басаст фыдракӕндыл. Слестгӕнджытӕ взарынц фыдракӕнды ӕууӕлтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады уагъд ӕрцыд ӕрвылкъуырион оперативон ӕмбырд. Мидхъуыддӕгты министр йӕ раныхас райдыдта 25 январы ӕрцӕугӕ лӕгмарыны цауӕй. Фыдгӕнӕг у ахст, фӕлӕ лӕмбынӕгӕй хъӕуы бакусын ӕрцӕугӕ цауы ӕууӕлтӕ сбӕрӕг кӕныныл, загъта ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг. Ацы мӕй республикӕйы территорийыл нысан ӕрцыд дыууӕ лӕгмарыны цау. 16 январы Цхинвалы районы ӕнӕцарды ӕууӕлтӕй раздӕры хъӕууон клубы бӕстыхайы ссардтой 43-аздзыд Арцеуы цӕрӕг Дудайты Нодары. Ацы факты фӕдыл цӕуы оперативон фӕдагурӕн куыст. Министр бахӕс кодта, цӕмӕй оперативон кусджытӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕввахс рӕстӕджы равдисой сӕ куысты хорз фӕстиуӕг. Ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг ма хӕслӕвӕрдтӕ радта наркотикон барадтӕ парахат кӕныны ныхмӕ тохы управленийӕн. Наниты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы бакусын наркотикон барадтӕ парахатгӕнджыты сбӕрӕг кӕныныл ӕмӕ сӕ ныхмӕ мадзӕлттӕ райсын. Зӕгъгӕ, наркотикон барадтимӕ урӕд ӕрцӕуы фӕткхалджытӕ, фӕлӕ сӕ парахатгӕнджытӕ нырма дзуапп нӕ дӕттынц сӕ архайды фӕдыл, зӕгъы Наниты Игорь. Зӕгъӕм, Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленийы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ рейдты рӕстӕджы Даргъдузы баурӕдтой Къуайсайы цӕрӕджы. Машинӕйы басгӕрсты рӕстӕджы разынд 115 граммӕй фылдӕр хъылма. 31-аздзыд Къуайсайы цӕрӕджы архайды бӕрӕг кӕны Уголовон кодексы 220 статьяйы хӕлд, ома наркотиктӕ ӕнӕзакъонӕй парахат кӕнын. Ацы факты фӕдыл мидхъуыддӕгты слестгӕнӕн управлени бакодта уголовон хъуыддаг. Милицийы инӕлар-майор Наниты Игорь радон хатт ӕрхъуыды кодта службӕты ӕмӕ дӕлхӕйтты хистӕртӕн службӕйон дисциплинӕ фидар кӕныны фарстамӕ кӕй хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард здахын хисӕрмагонд сконды рдыгӕй. Знауыр районы мидхъуыддӕгты управлени сарӕзта хатдзӕгтӕ 2017 азы оперативон службӕйон архайдӕн. Ивгъуыд азы Знауыр районы регистраци ӕрцыд фараст фыдракӕнды, уыдонӕй ӕргом ӕрцыд ӕхсӕз. Зӕгъӕм, 2016 азы районы нысан ӕрцыд 11 фыдракӕнды, кӕцытӕй ӕргом ӕрцыд аст. Хатдзӕгтӕ ма бакӕнгӕ куыстӕн сарӕзта паспортон-визӕйон службӕйы управлени. Не мбӕстӕгтӕн лӕвӕрд ӕмӕ баивд цыдысты ӕмбӕстаджы паспорттӕ, афтӕ ма управленийы кусджытӕ уагътой Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты хыгъд. Оперативон-профилактикон мадзӕлтты фӕлгӕтты ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ азылдысты социалон ӕгъдауӕй ӕнӕрӕстмӕ бинонтыл. Инспектортӕ сӕ хъус дардтой, цы уавӕрты цӕрынц бинонтӕ. Рейдты рӕстӕджы бабӕрӕг кодтой цыппар хӕдзары, сӕ цӕрыны уавӕртӕ антисанитарион. Ныййарӕджы хӕстӕ рӕстмӕ кӕнӕ цӕуынц ӕххӕст, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд цыппар административон протоколы. Зӕгъӕм, Хурзӕрины микрорайоны цӕрӕг Цхуырбаты сылгоймагӕн ис цыппар сывӕллоны, кӕстӕрыл аз дӕр нӕма цӕуы. Сылгоймаг никуы кусы, бинонтӕн нӕй аходӕны фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Инспектортӕ сын сӕхи дзыппы цы фӕрӕзтӕ уыд, уыдон ныууагътой, фӕлӕ уый цасы фӕхъуамӕ скома. Инспекцийы хистӕр Гататы Лали зӕгъы, зӕгъгӕ, сылгоймаджы нӕ фӕнды йӕ сывӕллӕтты пособитӕ аразын дӕр, ӕмӕ сӕ, зӕгъгӕ, афтӕ удхарӕй мары. Женщина совершенно безответственная. Каждый раз приходим, это как минимум раз в неделю, все время спрашиваем. Сарӕзтай сывӕллӕттӕн хотя бы детскийтӕ? Эта женщина почему-то все это агрессивно воспринимает. Бауадзут мӕ, ныууадзут мӕ, я сама разберусь. В то время на вопрос, есть ли у вас деньги на пропитание, заявляет: нету. Это совершенно безответственные люди. Вот на нее составлен административный материал по статье 5.35 Кодекс об административных правонарушениях. Мы переслали опять-таки на комиссию и сделали сообщение в опеку и попечительство. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Ну, четверо детей, ну, троих-то мы из них устроили в интернат. А четвертый совершенно маленький, он даже возрасту садика не подлежит. Революцийы уынджы цӕрӕг Дудайты сылгоймаг та бахатыд инспектортӕм, цӕмӕй суг самал кӕнынӕй фӕкӕсой бинонтӕм. Государство таким семьям помогает, потому что мы делаем сообщения, они ставятся на учет, и все, что есть в государственной программе, они в полной мере получают. Но есть еще и такой момент, что и люди сами не желают как-то улучшать свои возможности какие-то, не хотят устраиваться на работу почему-то. Появилась такая тенденция, что мы должны сидеть на шее у кого-то, чтобы нас содержали, наших детей содержали. В свою очередь, родитель, он как бы с себя полную ответственность снимает, ведет аморальный антиобщественный образ жизни. В таких семьях эти дети остаются, конечно же, без присмотра. Афтӕ гӕнӕн нӕй. Помимо вот каких-то профилактических бесед, если к нам обращаются, мы стараемся как-то еще и оказать им помощь какую-то. В ходе очередной проверки социально неблагополучной семьи, значит, обратилась к нам: у меня, говорит, закончились дрова, мне нечем топить, потому что есть такие семьи, которые проживают в заброшенном здании бывшего общежития по улице Революции. Там действительно условия невозможные. Мы обратились к уполномоченному по правам ребенка при президенте Козаевой Гульнаре, которая нам очень сильно, очень хорошо помогает. Все время с ней ходим тоже, проверяем. Естественно, ей опять поможет государство. Но помимо того, мы своими силами еще и обратились в партию «Единая Осетия». Это еще есть молодежное крыло, Кочеву Михаилу и Кулумбеговой Елене. Ну, почему-то на ум пришло, что мы можем еще и кому-то обратиться, помимо того, чтобы человека поругать, наверное, еще и надо помочь в каких-то моментах. Значит, я бы очень хотела поблагодарить партию «Единая Осетия», Михаила Кочиева, Лену Кулумбегову, потому что эти люди в тот же день привезли им дрова. Ацы мадзӕлтты нысан у, цӕмӕй ныййарджытӕ хӕссой бӕрндзинад, сӕ сывӕллӕттӕн та аразой рӕстӕмбис цӕрӕн уавӕртӕ. Гауызыл сбӕрӕг сты тыхджындӕр хӕстонтӕ. Республикон сывӕллӕтты спортивон скъолайы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ къах-къухӕй хӕстӕй. Ерысты сӕйраг архайджытӕ систы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ. Спортивон ныхмӕлӕуды уӕлахиздзаутӕ систы цалдӕр уӕзон категорийы. 65 килограммы уӕзы онг фыццаг бынат райста милицийы сержант Джиоты Инал. Дыууӕ уӕзы категорийыл ахӕцыд Тедеты Азӕмӕт, уый 85 килограммы уӕзы онг. тохгӕнгӕ ссис фыццаг. 80 килограммы вӕзы онг хуыздӕр разынд милицийы сержант Дзеранты Георгий. Ӕмбал нӕ разынд йӕ уӕзы категориты Къацты Михаилӕн, уый 85 ӕмӕ 90 килограммы вӕзы онг. Сиукъаты Давид та йӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз 90 килограммы вӕзӕй фылдӕрыл тохгӕнгӕ. Ацы ерыстӕ сты ӕрвылазон ӕмӕ уагъд цӕуынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты бонмӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ ма сӕхи бафӕлвӕрдтой афтӕхуынгӕ марш-бросокы, хӕстонтӕ экипировкӕтимӕ лыгъдысты 8 километры бӕрц. Ацы ерыстӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хистӕримӕ йӕ хъус дардта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь дӕр. Уый хӕстонты разӕнгард кодта хуыздӕр спортивон фӕстиуӕгмӕ. Сидт сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Маяковскийы уынджы хисӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрджытӕ ӕрбахатыдысты мидхъуыддӕгты министрадмӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой иу фарста аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Хисӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ ныхмӕ лӕууӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытыл, зӕгъгӕ, сӕ бырон тымбыл кӕнынц сӕ цӕрӕнуӕтты раз. Мӕнӕ зончитӕ кӕм. Нӕ, размӕ мӕ чызджы стъафолиа уӕртӕ ме мбалмӕ бацыдис мӕ дам ам зыдта уыдон валия дам сӕ чидӕр ракалын кодтой, афтӕ дам ӕй фидту фолаг корпусӕй. Кӕсевала Девиди дошка. Ордам са ракалын. Не, не, урдиги сӕ ордам фидтуй. Ракодтой. Афтӕ дам коста чызджы стъамӕ дам валия ракодтой, фӕлӕ кӕсӕви дӕр тучи нӕ базыдта. Быронласӕн машинӕ Маяковскийы уынгмӕ цӕуы къуыри ӕртӕ хатт, фӕлӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн сӕ бырон уӕддӕр ис нӕ разы, зӕгъынц хисӕрмагонд секторы цӕрджытӕ. Горӕты мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон инспектор разылд ацы фарстайы фӕдыл. Бафӕдзӕхста бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты дӕр, цӕмӕй сӕ бырон хӕццӕ кӕной быронласӕн машинӕмӕ ӕмӕ сыгъдӕг дарой уынг. Цӕрджытӕ ӕрывӕрдтой разыйы къухфыст рагфӕдзӕхстыл. Фӕткхалджытӕ та цӕудзысты ивар.